Musi. Ini-yi-d, ayɣer akka tettqerbuḍ? Swiɣ lqahwa. Ihi mbeɛd mi teswiḍ lqahwa, lɣaci akk tessen lqahwa. Lqahwa deg-s grigri. Lqahwa deg-s grigri. D anwa i ixedmen grigri? D wi tt-id-ifkan? Ay, ihedder ɣef lqahwa, yettmuddeɣ zgelli. Ay, lliɣ ad tqeṣṣreɣ yid-k, ay aɛeggun. Acu bɣiḍ ad nɣeɣ yiwen yemmut? Ar nekkni segmi tekcem Fransa ar tmurt-nneɣ nemmut. Faḍil, lqahwa ulac deg-s ssaɛa. Ulac deg-s ssaɛa, ur smuhbul ara. Dayen, ḥliɣ ihmal, dayen. I tura keččini teṭṭfeḍ ccahada, ad k-d-iniɣ neɣ ur k-qqareɣ ara. Ma fi jardin ad d-tehḍeḍ, mačči lefṭur i mačči d yemma-m taqettalt ad d-yasen, ini-d acu m-yehwan. Ad d-iniɣ acu yehwan? Eh. Eh, tura bɣiɣ ad k-d-iniɣ d akken. Ad taḍsaḍ, yak? Mazal-ik ma taḍsaḍ. Acu yellan? Bɣiɣ ad k-d-iniɣ d akken, Ay? Ad teṭṭef-ṭṭef-ṭṭef-ṭṭef-ṭṭef. Ah, d ṣṣeḥ. Deg uxxam n lǧiran. Aha. Ah, deg uxxam n lǧiran. Si Biṭar Ḥaṣu dagi. Si Biṭar Ḥaṣu. Eh. Ala sid. Ah. Allahu Akbar. D acu i kem-id-iṣebren? Bɣiɣ ad yi-tṣebreḍ. Ini-as ad teṣṣer iman-is, a yemma, mačči d leɛǧiǧ, winna, aha. Wagi d argaz. Ah, tura. D acu tura wagi qbel bac ad ṭṭfeɣ? Tagi d lbumba. Ha? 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 Nniɣ-am tagi d lbumba. D lbumba! Tura mi tt-fehmeɣ. Acu i tt-tfehmeḍ? Ceggɛen-iyi-d lxawas s lbumba-agi di Val-de-Gloire. Mi faq lɛesker, rewleɣ ffɣeɣ dagi deg uxxam-iw. Aɣbel ameqqran tura. Lbumba-agi mazal 10 dqayeq ad teṭṭerḍeq. Acḥal i s-mazal? 10 dqayeq. Allah ibarek. 10. Xillan! Xillan, 10. Meɛna ilaq ad s-naf tifrat. Sgunin! Lbumba. Anwa s-d-yafen tifrat? Ulac d anwa yellan dagi. Wali-k d uɛeggal-im. Ah, Ḥasan. Ḥasan, am ukan s-d-yaf tifrat. Ḥasan, am ukan s-d-yaf tifrat. A yemma ɛzizen. A yemma ɛzizen. Faruq. Ḥasan. Ah, d akka sinna. Ini-yi-d anta-tt tagi. Lufaya. Ɛeslama, ɛeslama. Wali a Ḥasan. Tagi d tamjahedt usan s lxawa, bumba-agi di Val-de-Gloire, tebɛet-id lɛesker, tewwin-itt s uxxam, teffeɣ di tkuzint, du ṭṭabla, ɣef lmeqreb, bumba-agi mazal 10 dqayeq, teṭṭef, kečč teṭṭef tifrat. Lbumba! Umazal 10 dqayeq teṭṭerḍeq. 10. La, 9. 9. Ini-as ad terǧu, ihi. Am d-iniɣ, ẓriɣ belli Ḥasan d ṣṣeḥ d amuxas. Bṣeḥ yezmer ad t-yexdem. Tura ad t-yessexsi, ur tqelliq ara. Tura ad t-yessexsi. Tura ad t-yessexsi Ḥasan. Eh, Ḥasan, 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 Ḥasan. A yemma ḍalet fell-i, am teḥkuḍ tin yeḍran yid-i. Ferruǧa txedɛ-iyi, s-kem kan ur zmireɣ. Dari tamjahedt ur ḥṣiɣ. Terra axxam labri ur ẓriɣ. Abbuh ya leɛraf. Axxam ur ẓriɣ ad ifk asagi. Bum, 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 bum. Ḥasan, ttawil, ur tqelliq ara a Ḥasan. A Faruq. Afrez awal, čča callawt. A Ḥasan, ttawil kan. Ad tura ɣur-s, umbeɛd yeshel. Rriḥa lefṣel, waqila xemmen s lefṣel. A Ḥasan, berka tmesxir ara d lefṣel-agi yettraḥen. A Faruq, ad am-d-qqareɣ tik tak, tik tak, tik tak, acu as-ini? Sexsi-tt, sexsi-tt. Akka tt-ssneɣ a Ferruǧa. Aya. Aya d yif uxxam-iw ass-agi. Mačči d tacumɛet-agi. Ssneɣ d lbumba, ɣas ad s-xedmeɣ. Allah! Srid mliḥ. Ini-as ad tt-yeldi. Ay teqqar ldi. Ambeɛd? Ambeɛd? Ad yaf lbumba-agi s tlata lexyuḍ. Ad tafeḍ lbumba-agi deg-s tlata lexyuḍ. Ihi? Ihi? Lxiḍ awraɣ, aberkan akked uzeggaɣ. Lxiḍ awraɣ, aberkan akked uzeggaɣ. Ambeɛd? Ambeɛd? Ur ẓriɣ ara ma yella deg-s lxiḍ n aberkan akked uwraɣ neɣ awraɣ akked uzeggaɣ. Ay, ur teẓri ara. Ur teẓri ara, ma ur d-qqam aqadum n bururu. Ha? Ur teẓri ara. A Faruq. Ruḥ awi-d akk Faruq. Isa ṣafi, aqsan di jjeb, di bitra. D lbumba. Aǧaw lehna. A Faruq! Ur ḥmileɣ yiwen ara deg-sen. Azeggaɣ. Ur teskiddib ara. Ma teskiddbeḍ, ma d-ǧǧina, ma ca Allah, cahada, baraǧ, cahada. أشهد أن لا إله إلا الله. Mačči s ufus akka cahiden, mačči s ufus. Asa, qbel ccahada. أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله. بسم الله. Allah! Ḥasan, Ḥasan, ini-d, idrimen-nni acḥal i k-tṣeffreḍ, anga ten-tṣeffreḍ? Ass-a lfuq ma nǧaḍ, biṭraḥ am tɣaɣant. Ih, kuttuni llan. Tiyo! Ih. Ay, yugad igzem ad innaf. Ini-d qbel Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ih. Allahu Akbar. Ḥasan, ad tesṭebṭuben. Usan, ffer, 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 ffer. Arǧu, lbumba. Ḥasan, ffer, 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 ffer. Ffer, ffer. Ḥasan, Ḥasan. Uɣal ar da. Aniwer, ffer, ffer, uɣal. Acu i d-iqqaren ffer? Aniwer, aniwer? Acu i d-iqqaren ffer? Ffer tura lbumba-yagi. Ffer kemmini. Awi-d lbumba. Aha, awi-d winna. Awi-d lbumba. Awi-d winna. Tawi. Ah, tusma txmaxi ma rac-kkili. Wallah. Smaha ɣiba. Tawi. Tawi. Smaha. Tawi li kaṭṭerḍeq fell-aneɣ. Awi-d, awi-d. Awi-d. Lḥafeẓ, lɣict ara tuɣal aya. Ḥasan, Ḥasan, efres, efres axxam. Ah, ḥafeẓ, lɣict ara tuɣal aya. Arwaḥ, arwaḥ, berka smunful ara. Efres, efres, efres. Ruḥ, ruḥ, ruḥ. Tawwurt, ɣawel. Kif tawwurt kif? Kečč i tawwurt. Kečč i tawwurt. Kečč i tawwurt. Kečč i tawwurt. Kečč i tawwurt dinna. Nekk. Ih, mazal kečč i tawwurt. Ɛni tura kečč i yellan deg uxxam, kečč i d argaz. Kečč i d argaz kif? Am d argaz? Mačči d argaz, mačči ma fus argaz, sxmaxa. Kemmel kif ṣbaḥ ad tzuxxeḍ fell-i, kif tameṭṭut d nnefs. Cgaɛ nnefs, mǧi tameṭṭut, tameṭṭut zaydi, ruḥ. Ama jama. Ay, ma tmama. Lxawa, Lḥamid i d-yusan. Lxawa? Lḥamid. Ur d-axdem gergaz ddiɣ. Ɛeslama-k a gma, ata waki d argaz-iw. Lḥamid waki. Arwaḥ, arwaḥ weltma. Ḥasan, atan ad iqerreb lxawa. Isem-is Ḥamid. Aski ṣbaḥ ad tjuɛ Ḥamid, Ḥamid. Igi lbumba. Ɣawel awi-d lbumba. Ṣaḥit a Ḥamid, ṣaḥit. Ur t-ssineɣ ara. Ur t-ssineɣ ara, yuɣ-d yexmuk leɛca, tḥeqqeq seg mi Ḥamid. Ṣaḥ. Tura ad yeffeɣ, tura ad yeffeɣ, ncallah, tura ad yeffeɣ. Aklab. Aklab, ad k-id-, Hada kuksawen, nruḥ. Ɣawel, ad k-iksawen, anga. Hada ǧanu fell-a, nruḥ. Anga. Hada kuksawen. Gar iḍarren-im, swaswa, hada. Hada leɛma ukeḥli. Hada ka. Hada, hada. Hada zal ɣur-i. Leɛma. Axla gma. Axla gma. Seg melmi tuɣaleḍ akka a Ḥamid? Arwaḥ ad teččeḍ. Faruq, d wagi yessexsin lbumba. Atan yettergigi. Acu-d ula d tidi yuɣal d taɛwint. Ɛemmi. Ayhu! D azeɛwal! D azeɛwal i s-id-yessexsi lbumba. Ɛemmi, 15. Aru-yas tinna, 15 i s-id-yessexsi lbumba. Ṣaḥa ya Rebbi, ṣaḥa. Ala biḥa tfik zenzla, ya. Ayu. Aha. Ay, tessawi kan a Ḥasan. Acu tebra? Atan yessaqar. Ɛemmi, acu ad tgezmeḍ awraɣ neɣ azeggaɣ? Awraɣ. Awraɣ azeggaɣ, ad k-hḍur batan awraɣ. Allahu akbar. Ay. Acu terreḍ aberkan neɣ azeggaɣ? Azeggaɣ. Awin d aberkan, aha. Awin d afus-iw. Hada, bismillah. Allahu akbar. Allahu akbar. Hada, hada. Ḥasan, aql-i dagi. Ǧina, mana ǧina? Dayen. Hada, dagi, ɣafru. Dayen, texsit. Ah. Aql-i dagi, Ḥasan. Ufriẓ walu. Aql-i dagi. Ɣafru. Ah, anga tella teččini? Ǧina, mana ǧina? Xemna. Xemna. Xas lbumba. Xas lbumba. Xas lbumba. A weltma, acu? Xas lbumba. Arwaḥ, aha. Ay, zeɛma sya. Axuya, lḥemdullah. Xas lbumba. Ḥasan. Xas lbumba. Aǧ ɛla twila seg ṣṣbeḥ, ay truḥ ma tirwa ka. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa a weltma. Bla mzeyya. Ih, nekkni ilaq ad nɛeddi d lawan kan. Ala, ur ttruḥum alamma teččam imensi, ncallah. Imensi baden. Ala a weltma, ala. Ad nferḥ, ncallah. Yak teẓriḍ, iberdan merra ččuren d lɛesker. Tesɛiḍ lḥeqq. Iyya kan ad nɛeddi. lqayed belli tessneḍ Si Lɛerbi. Ih, ssneɣ, d lqayed-nneɣ. Arǧu, ha m-d-awiɣ yiwet lamana, awi-yas-tt. Wwiɣ-am-d aḥayek ad telseḍ. Wagi teǧǧa-t-id yiwet temjahedt ɣur-i tikkelt iɛeddan. Aw, messi s lɛaḍ, nnas Ferruǧa ak-t-id-iceyyeɛ. Ɣawel a weltma, els aḥayek, am d-waliɣ abrid. Tzemrem ad tɛeddim. Icebbi-d Rebbi, texla ddeɛwa. Ruḥ, ɣawel, ɣawel qbel daɣen ad ken-id-iẓer Lḥusin ad ɣ-icekkem. Ɣawel, ad ken-iɛin Rebbi. Ad ken-yenṣer Rebbi, ad yili Rebbi yid-wen. Yella kra teḥwaǧem, axxam-iw yeldi di yal lawan. Di laman, ad ken-iɛin Rebbi, awit-aɣ-d lḥurriya. Ḥasan. Ḥasan. Texsi lbumba. Texsi, ur ttugad. Win-tt, ruḥ. Ldi tawwurt, ldi tawwurt, ruḥ. Ldi tawwurt. Ayɣer ldi tawwurt? Ldi tawwurt, dqiqa, aha. Ḥasan, teẓriḍ belli lɛesker xedmen tiḥerḥert di berra. Ẓriɣ, nekk i ten-iwalan, ruḥ ldi tawwurt. Yerna tettɛeggiḍ fell-i. Ad teldiḍ tawwurt, yerna tettɛeggiḍ fell-i. Ad teldiḍ tawwurt. Bɣiɣ ad teldiḍ. Ad teldiḍ tawwurt, ihi. Tawwurt ad tt-ncerreɛ Allah. Allah. Awer d-tezziḍ, awer d-tuɣaleḍ. Atan ihi. Nekk ugadeɣ fell-as. As-qqareɣ a Ḥasan, ur ttruḥu ara. Lɛesker xedmen tiḥerḥert. A Ferruǧa, a Ferruǧa, a Ferru! Ay, ma d-mama! Acu, acu daɣen, acu? Bɣiɣ ad teffɣeḍ, ffeɣ! Berra! Berra! Kinin. Iyyah, d kečč i yebɣan ad... Aha, nekk i yebɣan kinin. Dégage! Arǧu, umjahed-nni. Si Lɛerbi. Ssneɣ lqayed ameqqran n yimjuhad, Allah yehdik. Ay, tura ma tafeḍ deg udrar n Tala Kirif dinna, lɛaṣaba tuzaqziq dinna, lehwa acki. Tizegzewt ad teɛjeb dinna i merra, ruḥ. Arǧu. Awi-d lɛerbi, awi-d lɛerbi, la liberté. Arǧu. Ya Rmeṭ, sefli, mi bombe, di clash, kac nhar i d-sufeɣ li chargé de course. Rusya i uɣal. Arẓi-t dayma d-yemma mya, si ẓur d-rima txedmeḍ ya. Taḥaya tẓɛef ɣad ǧaxan ɛarya. Ay, ma d-yemma. Régime! À terre, salopard! Arǧu, aqqimeɣ s leɛqel-iw a winnat. Fais l'accusé. Allah yestarna di lfan. A yemma! Ḍaḥit. Ulac. Enfin, je t'ai trouvé. Allez, lève-toi. Lève-toi, vieillard fat. Mais qu'est-ce que tu fais là ? Imbécile. Allez, lève-toi. Ur zmireɣ ara. Lève-toi. Ur zmireɣ ara. Lève-toi. Ur zmireɣ ara, ulac la rriwaḥa. Soldat, laisse-le. Reprends ta place. Reprends ta place. Lâche-le. Imbécile, va. Reprends ta place. Vas-y. Allez, lève-toi. Ur zmireɣ ara. Lève-toi rapidement, j'ai dit. Ah, je peux pas. Lève-toi rapidement. Comment tu t'appelles ? Ah ? Comment ? Comment tu t'appelles ? L'appelle Hassan Amouga. Hassan comment ? Hassan le courageux. C'est Hassan le courageux. Eh ben, aujourd'hui, je vais tester ton courage. Soldat, levez-le. À vos ordres, capitaine. Lève-toi. Viens ici. Où sont les fellagas ? Ah ! Où sont les fellagas? Les fellagas? Ah, tbucaḍ amezzuɣ-iw a winnat. Qu'est-ce que t'as dit là? L'oreille, l'oreille. Où sont... Quoi? La gorge. Où sont les fellagas? Les fellagas, par ici. Où ça, par ici, où? Di tkuzint, di tkuzint. Où est-ce ici? Ha? Aǧi ḥina badda. Où ça? Aǧi ǧa badda, ha. Soldat, fais la cuisine. Avance, mon capitaine. Tu caches les fellagas à la cuisine. Monsieur Hassan, viens. Acu? Kini, monsieur, kini. Min iwḍer monsieur yelha ccɣel-agi. Wala monsieur anda yella. On n'a rien trouvé, mon capitaine. Acu-t? Tu n'as rien trouvé, hein? Tḥewṣeḍ mliḥ. Ah, mon capitaine, dis-le, dis-le, cherchez au Beit Raha. Quoi? Cherchez au Beit Raha, quoi? Où ça? Amek i s-fehmeɣ tura, amek i s-qqaren Beit Raha, comment? Où ça? Ad iɛeggun n ugziɣ, anda xedmen akken. Mais qu'est-ce que tu es en train de faire là? Mais qu'est-ce que tu es en train de faire? Ah, dis-le, cherchez aux toilettes. Soldat, fouille les toilettes. Avance, mon capitaine. J'espère qu'ils vont les trouver. Espérez, espérez, ay aɣyul. Qu'est-ce que t'as dit là? Ana d aɣyul. C'est quoi aɣyul, ça? Aɣyul en français, c'est quelque chose de bon. Merci, c'est très gentil. Bla mzeyya ay aɣyul, bla mzeyya. C'est vraiment, c'est très gentil de ta part. Ah, ma bɣiɣ ad teḥkuḍ aqsiṭ-agi n uɣyul. Bla mzeyya. Jeddi, tessneḍ jeddi, mon grand-père. Zik-nni, il avait, yesɛa sin iɣyal d uɣyul. Ikerrez yis-sen, il fait l'agriculture. Yettazreɛ irden, timẓin. Après d uɣyul-nni, est devenu un aɣyul. Ɛla xaṭer wis sin-nni yekreh iman-is, il est foutu, yeɛya, iḥemmel yiwet teɣyult d taɣyult. Taɣyult ur t-tḥemmel ara, acu yexdem uɣyul, iruḥ as-isfina n wadda yenɣa iman-is. À partir d'aujourd'hui là, as-isfina sawalen-as la rivière de Aɣyul, vaut un gros aɣyul. Je sais que c'est une belle histoire, mais malheureusement, j'ai rien compris. Tu n'as rien compris, ɛla xaṭer d aɣyul 100%. C'est vraiment, c'est très gentil. Toi aussi, toi aussi. Ah, tesdin. Moi aussi. Vaut un gros aɣyul, oui, mais nekkini, non. C'est rien, c'est rien. Alors, comme ça, on revient à l'essentiel. C'est ma destination, comme tu sais. Alors, comme ça, les fellagas sont chez toi. Ah oui, oui, monsieur, ils sont chez toi. Les fellagas sont chez toi, mais pas chez moi. Ah oui, oui, monsieur, ils sont chez moi. Pas chez moi, mais chez toi. Ah oui, oui, monsieur, ils sont chez toi. Chez toi, mais pas chez moi. Eh, chez moi, eh. Capitaine, mon capitaine. Ah, c'est quel... Soldat, soldat, qu'est-ce qu'il y a? Mon capitaine, mon capitaine, j'ai trouvé ce sabre aux toilettes. Quoi? J'ai trouvé ce sabre aux toilettes. Un sabre aux toilettes? Oui. Lève-toi. Acu? Lève-toi. Tḥerṣeḍ-iyi sakin, lève-toi. Est-ce que c'est lève-toi? Lève-toi. Laisse ton chapeau à terre. Acu? Qu'est-ce que tu fais avec ce sabre? Acu waki? Qu'est-ce que tu fais avec ce sabre? Waki sabre, waki. Ah, waki d lmus waki, ay aɛeggun. Quoi? Waki d lmus, mačči d sabre. Acu waki? Ah, mi tura tfehmeɣ. Acu nxeddem yis? Ah, waki nezli yis iyuzaḍ di lmulud. On égorge le coco. Qu'est-ce que tu es en train de murmurer là? Ah, oui, d'accord, tfehmeɣ. Ah, oui, je te montre. Quoi? Ah, oui, je te montre, ha. Vas-y, montre-moi. Zeɛma tebɣiḍ, zeɛma tzemreḍ-as. Zad, mon capitaine. Imaginez, waki d tayaziḍt. Le coco. Ay, rǧu, keččini, iwɛer uyaziḍ-agi. On tient, ad t-id-neṭṭef seg uqerruy-is. La tête. Mi t-neṭṭef seg uqerru, ad t-nḍelleq ɣer tmurt, à terre. Mi yewweḍ ɣer tmurt, ad nuɣal ɣer iḍarren-is, les genoux. Mbeɛd mi neṭṭef les genoux, ad nuɣal ḥmi d aqerruy-is, la tête. On fait sortir, hein. Ad d-iffeɣ waki. Allahu Akbar! Soldat, soldat! Fais l'embuscade de fellagas!